Herkes burada mı? Herkes geldi mi? Hepiniz burada mısınız? Nasılsınız? Evet, merak ettiğiniz konuları konuşacağız. Günün önemli magazin gelişmelerini konuşacağız. Ve son günlerde gelişen çok çarpıcı haberleri konuşacağız. Afra Saraçoğlu diziden niye ayrıldı? Abi dizisinden Afra Saraçoğlu neden diziyi terk etti konuşacağız ve İpek Canbulat'la birlikteyiz. İpek Canbulat'ı yayına aldım. Şimdi şu anda İpek Canbulat, ünlü astrolog İpek Canbulat şu anda yayına geldi dostlar. Başladı yayın İpek. Arkadaşlar Özür diliyorum ya. 1-2 dakika geç kaldım. Hoş geldiniz ayrıldınız. arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ruksana da burada ve İpek'in şahane saçları, yeni saçları. Hoş geldin İpek. Çok teşekkür ediyorum Bilal abicim. Öncelikle 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ve Atatürk'ü analım bugün. Güzel bir gün, tatil. Hava da çok güzel. İnsanlar dışarıdalar. Sanıyorum yayın belki dünkü kadar canlı olmasa da cafcaflı. Daha sonra izledikleri ve takip ettikleri için. Yine gündemdeki konularını çok merak ediyorum. Biraz böyle doğaçlama da girmek istedim. Açıkçası çok fazla çalışamadım, öyle söyleyeyim. Tabii ki yine top sende. Konumuzu neyle başlayacağız, neyle başlatacağız bilemiyorum. Top sende İpek her zamanki gibi. Patricia, hola Patricia desde Argentina. İpek her zamanki gibi mütevazı başladı arkadaşlar. Bakmayın öyle dediğine. Sevda Demirel burada. Sevda Demirel. Sevgiler Canım Sevda. benim, canım. Geçmiş olsun arkadaşımıza. Ve Seher, Lidya Fransa'dan Lidya'ya da merhaba. Seher Duman burada, eski dostlar ve çok çarpıcı haberler. Sizlerin bir sürü sorunuz var, bir sürü sorduğunuz sorular var arkadaşlar. Peki, şimdi başlayalım. Ya Kenan Yıldız'la yapılan bir röportaj var. Dünyadaki gururumuz Arda ile beraber futbolcu, Evet. İtalya'da Juventus'ta oynayan Kenan'la yapılan bir röportaj var. Çok yakışıklı Kenan, 21 yaşında, genç kızlar onun için ölüyorlar. Ya bu abartma değil yani. Onunla tanışmak için genç kızlar her yolu deniyorlar. Fakat o kadar mütevazi ve o kadar aile çocuğu, o kadar kibar bir çocuk ki öyle çapkınlıkla falan gözü yok. Bakın röportajda ne demiş? Milli takımımızın da az futbolcusu biliyorsunuz. Dünya Kupası'nda da Kenan'a çok güveniyoruz. Özel hayatına dair konuşmuş. Arkadaşlarımla sağlıklı bir şekilde vakit geçirmeyi seviyorum. Hiç gece hayatım yok. Partilere falan da gitmem. Sadece hayatı seviyorum. Mutlu bir insanım ve umarım böyle devam eder. Ya 21 yaşında çocuk Avrupa'nın göbeğinde İtalya gibi muhteşem güzel bir ülkede yaşıyor. Gece hayatıyla meşhur şehirleri, eğlence hayatı. Ama benim diyor gece hayatım yok diyor. Mütevazı antrenmandan eve Ne gidiyormuş. kadar Evde. güzel. Yani 21 yaşında olup da böyle disiplin altında olması nasıl karşılıyorsun, nasıl görüyorsun? Çok iyi karşılıyorum, yani aynı şey gibi, yani Mert Ramazan Demir gibi. O da biliyorsun öyle çok fazla aşırı gece hayatı olmayan birisi. Şimdi diyeceksin ki konuyu nereden nereye getirdin durup dururken Mert Ramazan'a. Ben gerçekten 21 yaşında hayatını böyle bu şekilde ne bileyim disipline sokmuş bir insanı takdir ederim. Ne diyeyim ki? Ama biliyorsun önce eğitim ailede başlar. Önce ailesini tebrik ediyorum. Kendi kararı olacağını düşünmüyorum. Sonuçta ebeveynlerinin vesilesiyle gelmiştir bu durumlara da. Evet, dinine bağlı ve milliyetçi bir insan olduğunu da söylüyor. Ay yıldızlı formu altında mücadele etmenin kendisi için çok özel bir anlam taşıdığını vurguluyor Kenan Yıldız. Türkiye'yi seçmesinin, milli takım için Türkiye'yi seçmesinin biliyorsun Alman vatandaşı, çifte vatandaş. Hem Türk hem Alman. Alman milli takımını da Evet. seçebilirdi. Türkiye seçmesinin tamamen aidiyet duygusuna ve ülkesine olan sevgisinden kaynaklandığını vurguluyor. Seviyorum Türkiye'yi ve Türkiye için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Türkiye benim ülkem diyor ve biz de kendisini çok ama çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Sevdacığım çok teşekkür ediyorum. Sevda da yazmış. İpekçim saçların çok güzel olmuş. Sevda yıllardır hep sana özenmişimdir. Saçların hep koyuydu. Bir zaman sarı bir kere yaptın. Hemen yaptın, o da bana, ben söylemiştim yaptın, kırmadın. Ertesi günü
Gene gittin saçını koyu yapmıştın. Senin saç tonlarını yaptım, evet. Ne kadar insanı genç gösteriyor. Artık 50'li yaşlarda olduğumuz için biz hiçbir zaman Sevda ile yaşımızı saklamadık. Dolayısıyla biraz tabii ki açık renkler, yaşlı, frapan renkler yaşlı gösteriyor. Biz de işte böyle ne bileyim zaten Sevda çok genç. Spor yapıyor ama ben de keşke Sevda gibi olabilsem. Sevda çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Eksik olma canım benim. Sevda çok iyi bir arkadaş. Sevda Demirel Çok. ameliyat oldu ve 3 kırık vardı ayağında. Şimdi dinlenme sürecine geçti. Dün ameliyat oldu değil mi? Sen o süreci biliyorsun. Anlatsana. Evet, dün ameliyat oldu Sevda. Ameliyattan çıktığında direkt beni aradı ve çok da mutluydu. Çünkü çok iyi doktorlar göndermişler. Yani inanılmaz iyi, büyük bir ilgi, büyük bir sevgi. İnanır mısın Bilal abi? Bütün Türkiye üzüldü. Yani ben hiç üzülmeyeni ya da çok da kötü insanlarımız da var yani hepimiz iyi de değiliz. Ama Tabii. bu kötü insanlar bile düşün. Yani bütün herkes mi üzülür? Herkes mi sever Sevda'yı? Sevda diyor ki gündemdeydi Sevda zaten her zaman gündemdeydi. İpekçim diyor ben ister miydim ayağımın kırılmasını? Hiç böyle gündeme gelmek ister miydim? Ne haberler yapıyorlar benimle ilgili? Sevdacığım sen her zaman sporunla, hayvanseverliğinle ve o melek kalbinle her zaman benim kız kardeşimdin. 35 senelik arkadaşım dün de söylemiştim. Ve Demet Akalın'la Hilal Cebeci ona çok büyük destek oldular. Söylüyor zaten kendisi de. İpek hiç beklemediğim insanlar aradı diyor. Şimdi burada reklam olur. O isimleri vermek istemiyorum. Bana tek tek saydı. Futbol camiasından tut da Bilal abi. Evet, İnanamazsın. biliyorum. Yani televizyonda ana haber bültenini sunan haberciler, spikerler, kanal yönetmenleri, koordinatörleri inanamazsın. Herkes tek tek aramış Sevda'yı. Tabii bir iki isim söyledi. Onları da yine vermek istemiyorum. Onlara da işte onların onu aramadığını, geçmiş olsun bile demediklerini söyledi. Çok ayıp. Ben Tabii duyar biraz duymaz onun meslektaşlarına duyarlar Sevda, davet ediyorum. evet, Sevda duyar duymaz senin telefonlarından aradım ama telefonlarını değiştirmişsin anacığım. Yeni numaran yok. Eski telefonların tabii ki değiştirdiğin için cevap vermiyor. O yüzden DM'den yazdım. Sen de hemen döndün o ağrılı halinde. O kazayı geçirdikten birkaç saat sonra bile dostuna dönebiliyorsun o ağrılı halinle. Çok geçmiş olsun tekrar Sevdacığım. Çok çok geçmiş olsun Sevda ama Telefonunu iyileşeceksin. Yeni telefonunu İyileşeceksin. İpek'ten alacağım. Yeni telefonunu. Çok büyük geçmiş olsun. Ve helal olsun Demet Akalın'a ve helal olsun Hilal Cebeci'ye, Sevda Demirel'i bu acılı günlerinde, bu Evet. hasta günlerinde yalnız bırakmadıkları, ona her türlü destek oldukları için. Değil mi? Peki bunu söyledikten sonra e, Geçmiş olsun meleğim benim. Ha. çok geçmiş olsun. Ya Cenk Eren'in Allah bir bir paylaş... daha da yaşatmasın ama ben nazara inanıyorum. Sevda çünkü hep böyle sporla ön planda olan bir kız. Yani sürekli işte pilates yapsın, spor yapsın, yürüyüş yapsın, koşu yapsın. Ben mesela Sevda'nın evine gittiğimde hiç rahat edemem Bilal abi. Asla rahat edemem. Evet. Hiç edemiyorum. Niye diyeceksin? Neden? Elime alıyorum Nutellaları yiyorum. Yeme ya. Oo neler söylüyor bana Allah'ım ya Yalan Rabbim. ya. Yeme o Şimdi bana kadar. kızacak ne zaman söyledim diyecek ama benim zayıflamama 80 kilo vermeme obezdim ben morbid obezdim. 80 kilo vermeme vesile olan arkadaşımdır. Beni elleriyle götürdü biliyor musun Hasan Altun'a? Ameliyat olmalısın bu böyle olmaz dedi. Götürdü ve ameliyat ettirdi beni. Sevda fiziğine de dikkat eder, spor da yapar, sağlıklı yaşar, alkol sigara da kullanmaz. O yüzden iyileşeceksin merak etme. Hem de çok kısa sürede iyileşeceksin. İnşallah iyileşecek. İnşallah iyileşecek. Sevdacığım tekrar geçmiş olsun. Eve geldiği zaman da Teşekkür ederim Beyhan ablacığım sağ ol. şokella paketlerini falan sakla ne olur. İpek evine geldiği zaman. Sakla. İpek yeme. İpekciğim yeme. Kıbrıs'ta da zaten açık büfeleri yiyorsun. O gazinolarda hep açık büfe. Yiyorsun yeme. Gazinolarda artık yemiyorum ama ben Bülent Hanım'a gittiğim zaman da öyle. Saat gece 1'lerde 2'lerde o Bağdat Caddesi'nin meşhur bir pastanesi var bilirsin. Evet. Oradan Allah'ım inanamazsın. İnanamazsın. Kışsa Fenerbahçe işkembecisinin o zerdeler 50'şer yüzer geliyor eve. İnanamazsın. Tatlıya zaafım var. Yoksa yemek yemiyorum ben. Ben tatlısız yaşayamıyorum. Sabah kalkıyorum hangi tatlıyı yesem akşam yatıyorum helva mı kavursam diye. Helva mı? Ya aman ya Evet yeme. yapıyorum ya. Vallahi yapıyorum yani. Üşenmeden Yeme. yapıyorum. Nasıl olacak bu durum bilmiyorum. Çok zor bir Yeme, şey yeme, zayıflamak. yeme, yeme. Şimdi Reha Muhtar bir zamanların en kırmeni, bir zamanlar habercilikte
televizyonlarda rekor kırıyordu, reyting rekorları kırıyordu ve çok büyük paralar kazandı. Çok güzel bir hayat kurdu kendisine. Boğaz'da yalı, İstanbul Boğazı'nda yalı alacak kadar çok kazandı. Allah daha iyi etsin ama bu alkol problemi yüzünden çok kötü durumlara da düştü. Bakın Reha Biliyorum. Muhtar'ın Bodrum'da gündüz vakti insanların oturduğu bir açık kafeteryada böyle uyuklarken göbeği de açılmış filan böyle bir görüntüsü. Yani insanlar biraz da ne bileyim ben yediklerine, içtiklerine, davranışlarına, toplum içindeki hal ve durumlarına hele bu kadar ünlüysen dikkat etmek lazım. Sosyal medyada şimdi altına bir sürü yorumlar yazılıyor. Bir zamanlar Kartal'dı, yok bir zamanlar Kral'dı filan şeklinde. Etrafında da kimse yok mu bunu böyle herhalde alkol mü içti böyle uyukluyor ya da ne Ya bileyim alkol rahatsızlığı bağımlılıkların mı var? en kötü. Rahatsızlığı mı var? Üstü başı açılmış filan böyle. Yanında hiç insanın evladı, karısı, kızı, sevgilisi. Yok, gördüm, çok kötü ve çok üzülüyorum Bilal abi. Bir zamanların neyiydi gördün mü, ne oldu? Bir dönemde Seren Serengil'le tartıştı onlar. Bir husumet yaşadılar. Gerçekten. Yani bu durumlara gelmemeliydi ya. Bak Nilüfer'le arası çok iyiydi. Biliyorsun Nilüfer'in kızıyla da çok yakından ilgilendi. Babalık yaptı ona. Yani şöyle söyleyeyim Ayşe Naz'a. Ama Reha Muhtar alkol bu hale getirdi. Kötülüklerin aslıdır. Varsa böyle bir bağımlılığınız bırakın. Evinizi, ocağınızı kurutur, batırır, bereketinizi götürür. Dünyanın en kötü bağımlılıklarından biri. Buna emin olabilirsiniz. Zaten bağımlılıkların hepsi kötü. Ama alkol bağımlılığı daha bir kötü. Ne hale geldi adamcağız? Nasıl üzülüyorum. Ölümlerden döndü biliyorsun kaç kere. Evinin merdivenlerinden düştü. Alkol Düştü düştü. yüzünden. Benim de öyle bir arkadaşım var. Bağdat Caddesi'nde oturan. İnanır mısın? Yani Bilal abi çaresi tedavisi de yok herhalde bunun. Yani bu sabah 7'de Çok zor. başlıyor. Akşam sabah saat 4'e 5'e kadar içiyor. En son beyin ameliyatı oldu. Merdivenlerden aşağı yuvarlandı apartmanda. Maalesef. Çok kötü bir şey. Cedi Osman eşi 32 yaşına girdi. Cedi Osman biliyorsunuz Cedi Osman çok ünlü bir basketbolcu. Türk milli takımında oynuyor. NBA'de oynuyordu. Şimdi Yunanistan'ın şampiyon takımlarından birinde ülkemizi temsil ediyor ve 4 sene evvel Çeşme'de ünlü oyuncu sevgilisiyle kısa sürede tanıştıktan sonra Ebru Şahin'le evlenmişlerdi. Doğum günü Ebru Şahin'in 32 yaşına girmesini kutladı sosyal medyasında. İyi ki sen, hep sen diye. İyi ki sen, hep sen diye sevgilisinin, eşinin doğum gününü kutladı. Bunu da söyledikten sonra e, Cenk Eren Uçak çok, meselesini çok söyleyeceksin. mantıklı bir insandır. Uçakta Antalya'ya seyahat ederken şu an İstanbul'dan başka bir yere seyahat ediyorum. Uçakta sayabildiğim kadarıyla 8-10 ufak çocuk var ve koro halinde ağlıyorlar. Eğer linçe uğramayacaksam İstanbul'dan Antalya'ya günde 10 sefer varsa bunun bir seferi çocuksuz sefer olabilir mi demiş. Ya böyle bir şey olabilir mi sence? Ne demek bu ya? Niye böyle yapıyor? Bilal abi bir şey söyleyeceğim. Belki bana kızacaksın. Belki Evet, yorumuma da hürmet gösteremeyebileceksin. Fakat bazen öyle durumlar oluyor ki ben de şunu evet, çok yaşadım. evet. Kıbrıs'ta yaşadığım dönemde Türkiye'de televizyonda program yaparken öğlen 12.30 uçağıyla her Pegasus'ta salı günü uçardım. Bir Uf, bakardım arkamda çocuklar. Uykuya ihtiyacım var. O kadar uykusuzum, gözlerim kapanıyor. otele git Diyeceksin ki kardeşim. Amerika'ya mı Otele git. uçuyorsun? Uçağa niye biniyorsun? Git otele, o uykun varsa niye uçağa biniyorsun? Allah Allah. Ya Ben de zaten böyle 2 derim. gün tatile gidiyorum. Yeni evlenmişim. 2 günlük tatile gidiyorum Kıbrıs'a. O açıdan. Fakat dünya çocuklar Özel üzerine uçak kurulu. tut, özel uçak tut, özel uçak tut. Senin vardır öyle tanıdığın baronlar falan. Eğer varsa tabii ki gönderebilirsin beni gideceğim yerlere. Senin de var biliyorum. Ya Var var. Şükürler sözünü olsun var. kesiyorum. Devam et. Takılmayı seviyorum sana. Devam et. Teşekkür ederim. Bilal abi, şimdi şöyle söyleyeyim. Cenk Eren burada tabii ki bunu halka mal olmuş birisi ama bunu söylemeyecekti. Çünkü tepki toplar. Dünya çocuklar üzerine kurulu. Ben onu anlıyorum. Evet doğru ama haftanın bir günü çocuksuz uçuş yerine şöyle yapabilir hava yolları şirketi. Ne yapar biliyor musun? Çocukluları en arkaya alır ya da en öne ama biliyorsun sanatçılar da hep
Mesela Bülent Hanım'da da vardır. Bu bir A'da, bir B'de, bir C'de uçarlar. Yani önlerde ya da business uçarlar. Bence şimdi söyleyeceğim, yine çocuklu aileler tepki gösterecek. Yani çocuklular arkada olurlarsa uzun uçak zaten. Yani arkadaki gürültü ön tarafa gelmez diye düşünüyorum. Ama böyle tabii ki yorgun argın olduğun zaman o çocuk sesi bile bazı insanlara çok tiz, bazı insanlara çok antipatik geliyor. Ama ne diyeceğim? Çocuklar üzerine kurulu bir dünyada buna da göz yumun ya. Zaten nereye uçuyoruz ki? Bu bir, şimdi çok uzun menzilli uçuşlarda dikkat ediyorlar buna. Türk Hava Yolları çok dikkat ediyor. Yani insanlar rahat uyusunlar, ayaklarını uzatsınlar diye çocukluların olduğu yere mesela yetişkinleri ya da yaşlıları koymuyor, biliyor musun, o bölüme? Asla koymuyor. O yüzden bunu biraz burada abartmış, abartı buluyorum. Keşke söylemeyeydi de tepki almayaydı. Evet Cenk, ben de seninle bazı zamanlar aynı fikirlere sahibim. Ben de aynı şeyleri yapıyordum çoğu zaman uçakta. O ağlama, vızır vızır seslerini kulağım hakikaten kabul etmiyordu. Ama annem bir eğitimci ve yıllarca çocuklar yaşadığı için beni bir gün karşısına aldı. Hem de yakın bir zaman, 4-5 sene içerisinde. Bir daha sakın böyle şeyler yapma İpek dedi. Niye anne, ben sevmiyorum dedim gürültüyü. Sakın dedi söyleme. Dünya çocuklar üzerine kurulu. Onlara da saygı göstereceksin kızım. Olur mu öyle şey dedi. Çok Sustum. haklı. Çok haklı. Sustum. Arjantin'den Nelida Manzano özel üyem, özel abonem yazıyor. Özel abonelerim, özel üyelerim yazdığı zaman benim için dünya durur. Nelida Manzano Arjantin'den çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Hola Nelida. Hola desde Öyle. Argentina. Welcome. Hola, we love you Nelida. Peki Caner burada mı? sorularınız var Dünya, arkadaşlar. evet, Caner, Banu burada mısınız Soru- arkadaşlar? Sorularınız var. Sorularınızı süper chatle sorarsanız hemen cevabını alırsınız arkadaşlar. Sorularınızı süper chatle iletmenizi rica ediyorum ve beğen yaparsanız da çok mutlu oluruz dostlar. Evet, Caner olsa Daha söylerdi çok şimdi. abone olursanız daha çok mutlu oluruz arkadaşlar. Evet, lütfen biraz beğeni yapalım. Abone olarak bizi izlemeniz bizler için algoritmanın bizleri daha iyi tanıması Teşekkür ederiz, çok sağ önemli olun. dostlar. Bunları da iletmek istediğim. İyi yayınlar diyor ve Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'le ilgili olarak biraz sonra ayrıntılar vereceğiz size, söyleyeceğiz, anlatacağız Teşekkür ve ederim. İpek Canbulat'ın da yorumlarını dinleyeceğiz arkadaşlar. Türkan Bir şey de Şoray, söyleme, ben Türkan yapamayacağım. Şoray, Türkan Şoray benim çok çok sevdiğim, İpek'in de benden daha çok sevdiğini bildiğim süper Gözlerine bayılırım. süper kırık. Tarzına bayılırım. Hiç mi bir kadın kendini bozmaz? Hiç mi üslubunu bozmaz? Bu kadar hanımefendi, bu kadar saygın. Gerçekten çok beğendiğim ve çok da sevdiğim ve takdir ettiğim hem bir anne hem bir oyuncu. Tülya, yani Türkan Şoray benim gözümde inanılmaz derecede değerli birisi. Çok seviyorum. Bugünkü haberi Süper. de evet, anlat bakalım. Süper kraliçemiz e, Kraliçe, kraliçe. Türkan Şoray. Onur Akay yazı yazmış. Dünyalar tatlısı. Hepsini konuşacağız. Londra'ya davet edildi. Londra'daki girişimci kadınlar fuarına davet edildi. Onur konuğu olarak davet edildi. Bircan Usallı Sılan'la birlikte gitti. Bizim gazeteci arkadaşımız Türkan Şoray'ın da her şeyi çok sevdiği yardımcısı, çok sevdiği danışmanı, iletişim danışmanı, onun çok sevdiği 40 yıllık arkadaşı Bircan'la birlikte gitti. Türkan Şoray kimdir? Bizi yurt dışından izleyenler hani tanıyorsunuz ya, bizim oyuncularımıza bayılıyorsunuz ya, Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Afra Saraçoğlu, Beren Saat, Pınar Deniz, bunları onla katlayan bir isim arkadaşlar her bakımdan. Hiç alınmayın bana, hiç kızmayın, hiç gücenmeyin bana. Sizin sevdiklerinizden çok daha kıymetli, çok daha değerli, çok daha iyi bir oyuncudan söz ettiğim için. Türkan Şoray dünya üzerinde, sadece Türkiye'de değil, bunu araştırabilirsiniz. Yurt dışından bizi Türk arkadaşlar tanır da yurt dışından bizi izleyen dostlar, dünya üzerinde en çok başrolde oynayan kadın oyuncu. 222 film. Sofia Loren'den de fazla. İşte kim varsa dünyaca meşhur
gelmiş geçmiş en iyi kadın oyuncu hepsinden daha fazla. Ve Dünya Rekorlar kitabında da bu şekilde kaydı var zaten. Başlıca filmleri Selvi Boylum Al Yazmalım, Vesikalı Yarim, Dila Hanım, Devlerin Aşkı, Sultan Cemo, Mine, Acı Hayat, Yılanı Öldürseler, Gramofon Avrat, Hazal, Türkan Şoray için say say bitmez. Şimdi bu videoları niye aldım, Türkan Şoray'ı konuşuyorum burada. Videoları düşüyor önüme. Londra'da daveti almış gitmiş oraya ya. Ne kadar mütevazı, Evet. ne kadar mütevazı, ne kadar alçak gönüllü. Orada insanlarla konuşurken, Türk kadınlarla sohbet ederken hiç star gibi değil. Zaten onun Hiçbir özelliği zaman olmadı zaten. Hiçbir zaman olmadı. olmadı değil mi? Hiçbir zaman olmadı değil Hiçbir mi? zaman olmadı. Diyorum ya, hiç banalleşmedi. O çizgisini bozmadı. Hem daha böyle kaliteli oldu. Zaten kaliteliydi. Klas bir kadındı. Ama biraz da çok da şeye de düşmedi. Yani medyatik bir böyle ne bileyim sansasyonel bir haberi olmadı. Bizi etkileyici kötü bir anımız ya onun anısı ya da onunla alakalı bir şey bizim hafızamızda kalmadı yani kötü bir Bravo, şey. bravo, bravo. Hiçbir zaman Hiç yok. Hiç yok. skandal, hiçbir zaman skandalı olmadı. Hiçbir zaman Evet. skandal olmadı. Türkan Herhalde en Şoray, büyük skandalı Cihan Ünal'la yaptığı evlilikti. yani Cihan Ünal'la evlenmesi, Mine filminin setinde birbirlerine aşık olmaları ve Evet, sonra o evet. ilişkiyi aşka, evliliğe dönüştürmeleri insanları şaşırttı. Yoksa gayet normal bir nikaha geçtiler özel hayatlarında. Evliliği seçtiler. Orada da bir skandal yoktu. Ama yani Türkan Şoray'a Cihan Ünal'la aşk yaşamaları o insanları şaşırttı. Çünkü onu hiç böyle bir ilişki içinde görmemişti toplum. Peki, Türkan Şoray'a buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim istersen ve şimdi Sezen Aksu haberini konuşacağız ama küçük küçük müsaade edersen magazin haberleri var. Onları hızla verip geçelim. Komedyen Tamam. Yasemin Sakallıoğlu. Sen seviyorsun. Esprilerini Ay görüyorsun. bayılıyorum. Aman Beğenlerini, Allah'ım bayılıyorum. beğenilerini görüyorum sosyal medyada. Yasemin Sakallıoğlu. Görüyorsun değil mi? Çok Evet. beğeniyorum ve inanılmaz derecede onun hayranıyım ben. Hayransın. Yalnız bütün figürler Las kadınları. Bütün figürler. Farkında mısın? Las kadınları. Yemeniler, kafada Yemeniler. Yok Evet, işte evet. ne bileyim şalvarlar, konuşma üslubu. Ya bayılıyorum. Doğru söylüyorsun. Evet, Servin işi sağlam burada. Moderatörümüz. Bir şey söyleyeceksen Servin'e söyleyebilirsin. Moderatörümüz Servin işi sağlam. Caner nerede? Yok mu Caner? Caner şu anda İzmir'de Kordon'da geziyor kız arkadaşlar. Kordonda geziyor Bence Caner. gezsin, Evet. bekar adam gezsin. İzmir havası alsın, Kordon havası alsın. Ee, Servin işi sağlam burada. Peki. Peki, Servin, arkadaşları beğen yapmaya davet edersen memnun olurum. Bu arada sorularınızı süper chat'le sorabilirsiniz arkadaşlar. Süper chat'le sorduğunuz sorularınıza getirsene onu lütfen. Hemen anında cevap vereceğiz. İpek Hanım'a da bana da sorabilirsiniz. Ve Tarçın hepinize merhaba diyor. Tarçın'ı göstersene. Tarçın hepinize merhaba diyor. Ay Tarçın yayında. Tarçın, ay Tarçın ay ay yayındasın. yerim ben seni, yerim ben seni. Ya çok tatlı Tarçın Bilal abi yayındasın. ya. Kucağı Tarçın. Cici Tarçın yayındasın. Yayındasın. Hidayet'in Çok kucağı. akıllı, çok akıllı bir şey o. Çok akıllı Tarçın. Çok akıllı. Tarçın. Çok tatlı Tarçın. Komedyen Yasemin Sakallıoğlu eşi Burak Bey'le, Burak Yırtar ile Manifest Kızları'nın konserine katıldı. Bu arada Manifest Kızları yıkılıyor. 14.000 kişilik Evet. salonu her gün dolduruyorlar Ataşehir'de, İstanbul'da. Konserlerine ünlü yağıyor. Halkımız çok büyük ilgi gösteriyor. Yasemin Sakallıoğlu'na Cem Yılmaz'ı geçer misiniz, geçecek misiniz diye sordu bir muhabir arkadaş. Onu geçemeyiz. Geçmeyelim de bazı insanlar bazı değerler geçilemez dedi Yasemin Sakallıoğlu. Manifesti çok beğendiğini, dünya standartlarında dans ettiklerini söyledi. Sen Manifest'i izliyor musun? Dinliyor musun Ben şarkılarını? Manifest'i Bilal abicim gene bu da Abi dizisi gibi oldu. Manifest'i de bana alıştıran siz oldunuz.
Ben aslında baştan onlarla ilgili bir olumsuz konuşmalar yapmıştım. Yani işte gençliğe kötü model falan. O da kılık kıyafet tarzlarından dolayı çok beğenmemiştim. Ama şimdi çok beğeniyorum. Çünkü gerçekten dans bir kültürdür. Açık konuşmak gerekirse uzun zamandan beri de kendilerini takip ediyorum. Ve danslarını beğeniyorum ve halka da kendilerini bir anda kanıtladılar. Bir anda böyle bir göz önünde olmaya başladılar. Tabii ki beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Şimdi artık eleştirmiyorum. Evet, Kendilerine has bir üslupla yapıyorlar bunu. Onu hissettim. evet. Son derece başarılılar. Onları yönetenler de çok başarılı. Onları keşfedip bulup çıkaranlar da çok başarılı. Yepyeni bir grup yarattılar ve onların arkasından şu anda yeni bir başka bir yapımcı, başka bir grup daha çıkardı. Kız grubu daha çıkardı. Bakalım onlar başarılı olabilecek mi? Zannedersem onlar 5 kişi. İsmini şu anda hatırlayamıyorum. Daha yeni çıktı. Onları da konuşuruz. Peki, Delikanlı'yı konuşacağız. Dünkü yayını, final yayınını konuşacağız. Afra Saraçoğlu'nun finalini konuşacağız, diziden ayrılmasını. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu buluşmasını konuşacağız. Mert Ramazan Demir GP ile evinden aldı ve Afra Saraçoğlu Mert'in cipine bindi gitti. O görüntüyü kim çekti? Bunları da konuşacağız. Oyuncu Esra Bilgiç ile 2 yıldır flört eden Faruk Sabancı, Sabancı ailesine mensup kibar bir çocuk, alçak gönüllü bir çocuk. Bu da müzik prodüktörü ve DJ. Evlilik haberleri soruldu. 2 sene, 2,5 sene oldu ilişkinizde. Evet. Evlilik planlıyor musunuz diye Faruk Sabancı'ya soruldu. Oyuncu Esra Bilgiç'in sevgilisine. Şu aşamada böyle bir şey yok dedi. Ne olursa evlenirsiniz diye sordu muhabir. Ya burada doğru zaman olması lazım dedi. Ya belki o zaman dedi birbirinizden emin olmayı bekliyorsunuz öyle mi dedi. Hayır hayır dedi doğru zamanı bekliyoruz dedi. Doğru zaman bekle. Doğru zaman nedir ya evlilik konusu? 2 sene, 2,5 sene oldu. Yani nasıl bir şey sence bekledikleri? Kasım. Evlilik çok değişik bir şey. Yani tabii ki doğru zaman dediği biraz daha kendilerine tanıma zamanı, tanıma fırsatı veriyorlar. Zamanı genişletiyorlar. Yani sonuçta baktığın zaman evlilik öyle bir ömür boyu olacak bir şey. Acaba kısa bir zamanda yani sonuçta kavun değil ki koklayasın be Bilal abi. Ama Yani herkesin şansı yaver gitmeyebilir evlilikte. Çünkü o kadar çok boşanma var, o kadar çok evliliği kötü olan insanlar var ki bunlar da sonuç itibariyle o evliliği bir ömür boyu mutlu olsunlar diye yapıyorlar. İşte akıllı insan işi bu. Birbirlerini analiz ediyorlar, bakıyorlar. Yani zaman ne kadar her şeyin ilacı olduğu gibi ne kadar da bunların ilişkisine artı koyuyor. Bence iyi bir şey. İyi bir şey yapıyor yani. Kötü değil. kötü değil, iyi bir şey yapıyorlar. Daha Doğru bir zaman nedir dediniz doğru zaman? Doğru zaman işte o zamanın geldiği zamandır zaten. Doğru olan da odur. Ama hayatta hiçbir şeyin garantisi yok ki. hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Hayatta Yok hiçbir şeyin tabii. Hiçbir garantisi yok. şeyin yok. Ne sağlığın, ne evliliğin, ne yaşantımızın. Yani yaşam öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Hayatta hiçbir şey garantisi yok dedi İpek Can Bulat. Herhalde canım. Şu an yaşıyoruz. Bir saniye sonra Ama ne bence iyi olacağını yapıyorlar. bilemiyorum. Çünkü gerçekten evlilik önemli bir şey. Ne kadar zaman uzarsa da o kadar sağlıklı olur. Düşünme açısından, analiz etme açısından. Hemen çözemezsin ki karşındaki insan sana belki kısa sürede hep iyi yönlerini gösterir. Sen bilemeyebilir kötü yönlerini. O yüzden dolayı da bu çok önemli bir şey Bilal abiciğim. İyi yapıyor. İyi yaptığını Yani söylüyorum. İrem Derici gibi yapıyor öyle söyleyeyim. İrem Derici de aynısını yapıyor. İrem Derici evlenecek artık. Nişan Ama yaptılar. evlenecek ama bak zamanı hemen tak diye yani evleneceğim erkeği buldum diye evlilik kararı almadı. Bak Almadı. hala da devam ediyor zaman. Zaman uzuyor yani. Evet, bu biraz da tabii yaşanmışlıkla, tecrübeyle ilgili. Yoğurdu üfleyerek yiyor, sütten ağzı yandığı için. Daha önce başına bir evlilik geçmişti ve birkaç tane de sevgilisi olmuştu. E, Yani o yüzden bir dakika. Haluk Levent'e büyük ayıp. İsrail'i eleştirdiği konuşması sırasında yayın kesildi. Birleşmiş Milletler etkinliğine katılmış. Bir saniye. Haluk Levent Ne bizim zaman? değerimiz, Son dakika haberi kıymetli. mi? Yeni son dakika haberi.
İsrail'e yönelik eleştirilerin ardından kesintiye uğradı. Ünlü sanatçı yaşananların peşinden sesimizi susturmaya çalışsalar da Filistin'in sesi olmaya devam edeceğiz. Ahbap Derneği'nin kurucusu Haluk Levent, biliyorsunuz, aynı zamanda Anadolu rock müziğinin efsane sesi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen, bizi en çok yurt dışından Azeri Türkler izliyor bizi en çok. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen Birleşmiş Milletler İnsan Yerleşimleri programında yaptığı konuşmayla gündem oldu. İsrail'in politikalarını eleştirirken konuşmasının son bölümünde uluslararası yayının kesildiği öğrenildi. Neden kesildi? Bir şey mi söyledi acaba Ben yine? siyasi bir konuşma yapmayacağıma dair Birleşmiş Milletler yönetimine söz vermiştim ama 2 günde dünyada çok enteresan şeyler gelişti. Toplumsal bir konuşma yapmak istiyorum. Bakın, şu anda dünyada yeni algılarla sanki dünyanın Yahudi olmayan bütün insanları Yahudilere karşıymış gibi bir izlenim veriliyor. Hayır, dünyada hiçbir zaman, ya ben bu çok siyaseti şey yapmak istemiyorum ama Bence de bu konu bizi ilgilendiren bir konu değil yok, ki. Magazinsel bir boyutu yok bu olayın. Levent'ten dolayı ilgilendiriyor bizi. Haluk Levent çok sevdiğimiz bir sanatçı aynı Ben zamanda. de çok seviyorum. Biliyor musun? Bilal abi, ben Haluk Levent'in konserine gittim. Evet. Yine böyle Kıbrıs'ta bir 5 yıldızlı bir otelde ve 2000-3000 kişilik açık havada. Ne yaptı biliyor musun? Ben Instagram'dan canlı yayın yapıyordum. Bir anda onu yaparken geldi, telefonu elimden aldı. 45 dakika düşürmedi telefonu elimden. Ve kendini gösterdi. Beni tanıdınız mı? Millet ay inanmıyoruz falan yaptılar. Çok doğal bir adam. Çok seviyorum Haluk Levent'i. Çok. Haluk Levent sansür uygulasalar da, sesimizi susturmaya çalışsalar da Filistin'in sesi olmaya devam edeceğiz. Elbette orada Filistin'de ezilen bir halk var. İsrail'in baskısı altında ve zulmü altında. Bunu savunan bir konuşma yapmış. Peki, şimdi Nelly de Manzano demin geldi, özel abonem. Thank you. Thank you. Merhaba dedik ona. Delfina Dimasio burada mı? Şili'den özel abonem Delfina Dimasio burada mı? O daha sonra izleyecek bizi demek. Birisi daha yazmış ama bilmiyorum. Aboneniz mi? Kim? Bak, Hi Mrs. İpek, I like your hair yazmış. Yok. Gülşah Roz'un üstünde. Yok. Süreyya Diker burada mı? Özel abonem Süreyya Diker hanımefendi burada mı? O da bizi sonra izleyecek demek ki. Dilerseniz sizler de özel abone olabiliyorsunuz dostlar. Özel abone olmak için katıl butonuna basıp yönlendirmeleri takip etmeniz gerekiyor. Yönlendirmelere bakarsınız. İsterseniz özel abone olursunuz, isterseniz Teşekkür ederiz. Sağ olun. Oradan bilgi alırsınız dostlar. Peki, bir de şuraya bir tıklayayım bakayım. Şurada da bir gelişme var. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili yeni bir şey düşecek mi? Ona bakıyorum şu anda. Ona bakıyorum. Ne gibi? Arabasına binmiş. Bu son haber miydi? Son haberde onu konuşacağız. Tamam. Konuşacağız. Şu Instagram'a bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir gideyim. Evet. Pardon, bir saniyeniz daha. Evet. Bebek'te, Yalı'da yaşarken, İstanbul'un en güzel yeri Bebek'te, Boğaziçi'nde, Yalı'da yaşarken züğürttük. 5 kuruş paramız yoktu. Bunu söyleyen kim? Ünlü bir oyuncu. Bebek'te, Yalı'da yaşarken, 01 Yalı'da büyüdüm. Ailelerin maddi açıdan her zaman rahat olmadığını söyledi ailesinin. Yalı'da büyüdük ama paramız yoktu. Şahane züğürtlerdik diyor. Allah Allah. Kim bu? Yalı'da büyüdük. Evet, paramız yoktu. Aile afradından kalma bir yalıydı. Her katında aileden fertler oturuyordu. Ya şey gibi bu, Yalı Çapkını'ndaki yalı gibi her katında ailenin bir bölümü oturuyor ya. Bebek'te denize sıfır. Çocukluğumda Bebek'ten devamlı denize girerdim. Yalıyı geçindirecek para yoktu. Babam zor kazanıyordu. Kardeşimle beni kolejde okutuyordu. Tam şahane züğürtlerdik diyerek o dönemini anlatıyor. Kim bu? Kim? Hepimizin çok sevdiği, Sihirli Annem dizisiyle hafızalara kazınan usta oyuncu Nevra Serezli. Ay, çok severim Nevra Serezli'yi. Doğru söyle, sever misin gerçekten? Ben çok eski tanırım. Benim annemlerin ahbabı, aile dostumuz bizim. Çok eski. Evet. Nisa Serezli, bir de Nisa Serezli vardı onların. Nevra, Nisa, biri daha vardı.
Merak Senezli ettim. ailesi. Babası, annesi ne iş yapıyormuş? Bir dakika merak ettim. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Nevra Serezli'nin. Bir dakika. Bebek'te annesinin ailesine ait olan bir yalıda büyüdü. 1944 yılında Ankara'da doğdu. Anne tarafından Çerkes kökenli, baba tarafından da Şirvan kökenliydi. Annesinin babası Amasya valisiydi. Yani bir şehrin başı Amasya valisi, dedesi. Annesinin erkek kardeşi Sultan 4. 5. Murat'ın kızıyla evliydi. Babası Boğaziçi Üniversitesi ve Fransa'da Sorbonne Üniversitesi'ni bitirmiş, 5 dil bilen, ticaretle uğraşan biriydi. Tiyatro sanatçısı Metin Serezli'nin eşi olan Nevra Serezli, Amerikan Kız Koleji'nden mezun olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve bir yıl LCC'de tiyatro eğitimi gördü. Vay vay vay, zaten ondan sonrasını biliyoruz. Yani bu kadar köklü bir aileye mensup, babası 5 dil biliyor filan, ama yani demek ki kıt kanaat geçinebiliyor insanlar, dört Ama dörtlük. yalıdan bahsediyorsunuz Bilal abicim. Yalının masrafları zaten yüksek. Kıt kanaatle ilgisi yok ki onun. Yani Olur mu asgari canım? ücretle Aman ya. zaten kimse yalıda oturmaz. Aman ya, öyle deme ya. Bir birikim bir şey vardır diye düşünüyorsun. Kadir İnanır'la ilgili merak ediyor musun? Son durumu nedir diye. Yeğeni açıklama Evet, merak ediyorum son durumunu. Söylemedin ve bilgi de vermedin bana. Hep yayında söylüyorsun bunları. açıyorum, önüme düşüyor. Bir araştırma Söyle yapıyorum bir yandan. Levent İnanır yeğeni, Levent İnanır dediyse, açıklama yaptıysa pembe tablodur. Pes pembedir. Bakın şimdi okuyacağım. İlk defa görüyorum ben de. Dün yanındaydım. Durumu iyiye gidiyor. Bağışıklık sistemi zayıfladığı için soğuk algınlık zatürreye döndü. Sosyal medyada konuşulduğu gibi vahim bir durum yok. Tedbir, Tamam. tedbir amaçlı yoğun bakımda, gayet iyi. Kendisiyle konuşuyoruz da. Yani Levent İnanır hep böyle. Daha evvel kanserli bir tümör alındı vücudundan, Kadir İnanır'ın ciğerinden. Hiçbir şey yoktu. Biliyorum, Gayet o zaman da iyi. öyle söyledi. Yayına bağladık. Bizler endişeliyiz. Ne olacak, ne bitecek, Allah korusun. Hiçbir şey yok. Gayet iyi, gayet güzel. Hiçbir şey yok. Sanki operasyon da geçirmemiş gibi böyle konuştu. Tamam, çok güzel bir şey yapıyor. Demek ki enerjilerden anlıyor. Yani gizliyor, bazı şeyleri gizliyor, onu söylemek istiyorum. Akrabalar, yakın akrabalar, özellikle Levent İnanır, Kadir İnanır'la ilgili bazı gerçekleri gizliyorlar. Bunu eşi de yaptı zaman zaman. Hastaneye Ama bazıları da mesela böyle söyler ki pozitif enerji olsun da eğer hastaysa ve sağlık sıkıntısı varsa iyileşsin diye. Anladın mı? Bazıları da öyle söyler. Yani yanlış bilgiyi niye verecek sence? pozitif enerji gelsin diye, senin dediğin gibi. Evet, pozitif enerji. Ben şimdi bir sağlık sorunu olan bir insana diyemiyorum. Bak, Soner Olgun da çok ağır hasta. Pankreas kanseri. Bir de doktor zaman biçmiş adamcağıza. Ama ben onu demiyorum. İyileşeceksin, eski günlere kavuşacağız. Öyle yaparsan, onu hayata motive edersen o insan zaten uzun süreli yaşar. Biraz da böyle Peki, şeylere inanacaksın. peki, inanıyorum da ben bir gazeteci olarak doğru neyse o aktarılsın Evet, istiyorum. biliyorum doğru Bizden neyse bazı söylüyorsun ama sen gerçekler, de biraz artık bak, bazı cezaevine girdin, orada pozitif enerjiyi bana anlattın. Ne dedin? evet. Yüzümü yıkıyordum, adam geldi dedi ki ben şükür ediyorum demişsin, adam sana ne demiş? Ne kadar güzel bir şey yapmışsın oysa, bak bu da bir pozitif enerji. Bu da senin hayatına bir artı kattı. Peki şimdi ben senin hayatına artık katacağım. Sus artık, dur. Burak Ne Yörük, katacaksın? Söyle. Burak Yörük çok sevdiğimiz oyuncu. Taşacak Bu Deniz dizisinin çok sevilen oyuncusu. Tuana Yılmaz isimli şarkıcıyla ilişki yaşıyor 3 senedir. O sarışın güzel hanımla. Evlendiler, Tamam, evlenecekler. Hep bu haber bekleniyor. Hep evlensinler isteniyor. Tuana Yılmaz'a Manifest konserine giderken kapıda muhabir arkadaşlar sordular. Düğün tarihi soruldu. Yazın düğün var diye haberler çıktı. Ne diyorsunuz? tamam. Yazın evleniyor musunuz? Çok teşekkür ederim. Hepimiz bıktık o konudan. Yani bu konudan. Gülerek söylüyor ama. Bir başka Hı. muhabir de şöyle sordu. Bir de ayrılık haberleri çıktı. Sosyal medyadan birbirinizi silip takipten çıktığınız bilgisi yazıldı. Bu da çok konuşuldu diye. E, Bu da dedi ki üstünden bir daha geçmeye gerek yok. Bu konuyu konuşmaya gerek yok dedi. Düğün tarihi belli oldu mu diye bir daha sordular. Yok yok dedi. Belli değil, öyle bir şey yok şu anda. Hoşça kalın dedi. Burak Bey'le görüşüyor musunuz diye sordular. Çünkü adam Trabzon'da ya, Burak sevgili. Evet, tamam. Ne diye cevap Orada dizi verdi? çekiyor.
fikir alışverişinde bulunuyor musunuz? Size soruyor mu bazen diziyle ilgili filan? Tabii diyor, harika bir dizi. Herkes gibi ben de beğeniyle seyrediyorum. Muhabir arkadaşlar da tabii halk adına soruyorlar burada. Onları takip edenler, sevenler adına soruyorlar. Muhabir arkadaşlar da aynı heyecanı yansıtıyorlar röportajda. Yani bir an evvel evlenin anlamında soruyorlar ama Tuana Yılmaz öyle bir şey yok. Peki bu işlerin uzaması, demin mesela şeyde dedin ki sen, Sabancı'da biraz evvel konuştuğumuz konuda Evet, uzaması iyi bir şey orada da değildir. evet, orada da bir düğün. Ya aceleye gerek yok dedim. Birbirlerini, Esra Bilgiç ile Faruk Sabancı konusunda birbirlerini tanısınlar dedim. Bu biraz daha eski ilişki. 3 sene, 3,5 sene. Yani Bu biraz daha eski ama bunların artık evlilik vakti gelmiş. Zaten kendileri söylemişler evleniyoruz diye. Sence ama iki şey söyledin kafam karıştı. Bazı muhabirler ayrıldıklarını söylemiş ama kendileri de devam ettiklerinden bahsetmiş. Yanılıyor muyum? Öyle anlattınız. sosyal medyada öyle haberler çıktı bir ara. Bundan 4-5 Öyle ay. bir haber olacağına inanmıyorum. Ben onları gördüm bugün. Instagram'da önüme düştüler. Evet. Şöyle bir analiz yaptım. Baktım böyle. Aşk kokuyor ilişkileri. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. İnşallah da evlenirler. Mutlu olurlar. Niye yani? Hemen de böyle bu magazinsel bazı haberlerde de hemen yaftayı yapıştırıyorlar. Yani ayrılıkla alakalı. İlla bir insana takipten çıktığı zaman kardeşim ayrılık mı olur? Ne alakası var? Yani küsmüş olabilir, kırılmış olabilir. Benim de öyle ilişkilerim oluyor. Arkadaşlarımla. Tabii yani özel ilişkiden bahsetmiyorum. Ben de kırıldığım zaman engelliyorum, çıkarıyorum, yazmıyorum filan. Bu kırgınlığı gösterir. Hemen böyle bir yafta yapıştırmak. Ayrıldılar, ilişkileri bitti. 3,5 sene emek verilmiş bir ilişki var burada. Ne kadar Bak önemli bir bak. şey biliyor musun? Burada DM'den Sevgi, emek. yazmış. DM'den yazmış. DM'den yazmış. Bilal abi ayrılsınlar, Avamaya ile evlensin diyor Burak. Ya Allah Allah. Avamaya demiş. Aa, ne kadar Ava Yaman'la evlensin. Ava Yaman'la Hava başka. Yaman'la evlensin. Ya o dizideki karakterleri, oradaki ilişkileri gerçek hayata yansır mı? Ava Yaman'la Hiç evlen. öyle şey olur mu Bilal abi? Allah'ını seversen. 3,5 yıl emek verilmiş. Benim sevgiye saygım sonsuzdur biliyor musun? İnşallah Allah kem gözlerden korur da evlenirler. Bütün gençler kim evlenmek istiyorsa hayırlısı olsun diyeyim. Yani hayırlı bir eş bulurlar kendilerine. Hayırsızı gelmesin onlara. Hayırlısı gelsin mutlu olsunlar. Evlilik bir kumar gibi bir şeydir. Herkes bu evliliği beceremeyebilir yahut da sadakatli olmayabilir. Evlilik herkesin kaldırabileceği bir olay değil. Evlilik yani zaten evlenecek insan, evlenemeyecek insan belli eder kendini ya. Ondan kaçmak lazım. Bak burada Seda Sayan. Yani Bilal abi bazıları da Burada işte Seda belli bir Sayan yaşa kadar affediyor. geldi. Seda Sayan diyor ki kaç diyor, uza diyor, uzaklaş diyor. Öyle erkeğin yanında Evet, oyalayan erkeğin duydum. yanında Dün durma izledim. diyor. He? Ne dedin? Dün de bir yerde izledim. Kafa TV'de bir böyle bir söyleşi gibi bir şey yapmış. Anında diyor kaç diyor uzaklaş diyor. Söylüyor. Kadın her şeyi doğru söylüyor. Bu konuda profesyonel Seda Sayan. Bu konuda profesyonel Seda Evet bütün Sayan dedi. fikirleri de doğru. Dostlar, Ne diyor düğünlere gitmeyin. İBAN dost, numarası alsınlar davetiyenin üstüne. Kadın doğru söylüyor. evet, Doğru. İBAN numarası versinler. doğru söylüyor. Onur Akay'ın Afra Saraçoğlu'nun ayrılığıyla ilgili söylediklerini biraz sonra anlatacağım size arkadaşlar. Biraz sonra anlatacağım. Peki sorularınızı süper chatle iletebilirsiniz dostlar. Anında cevabı Lütfen beğeni yapar mısınız? Bak anında yayın yükseliyor. Beğeni yaparsanız daha çok yükselecek yayınımız. Lütfen yayını paylaşın. Biraz da şu parmaklarınız şöyle bir like it yapsın. anında cevabını alırsınız. Süper chatle sorularınızı iletirseniz dostlar. Bu Sanatçı arada Nazan bana Öncel. soruyorlar. Özür dilerim Bilal abi. Nasıl? Bilal Bey'in gömleğine bayıldık. Nereden almış diyorlar. Bilal Bey özel diktiriyor bu gömleklerini. Versace desenleri. Yanılıyor muyum bilmiyorum. İtalya'dan. İtalya'dan Tabii. almıştım. Şimdi söyleyeceğim. Biliyordun ama. Şimdi söyleyeceğim haberde çok ilginç bir gelişme. Teşekkür ederim gömleğimi beğendiğini yazan arkadaş. Beğeni yapalım diyor Servin İşi Sağlam moderatörümüz. Peki Nazan Öncel Harbiye konserinde Sezen Sezen. Aksu'nun
biraz ağır konuşmuştu arkadaşlar. Onu sert sözlerle eleştirmiş. Evet. Ya olduğun gibi davran ya da göründüğün gibi ol. Ya olduğun gibi davran ya da göründüğün gibi ol. Menajeri açıklama yaptı. Evet, yani seyircisine şikayet etmişti. Dostluklar yalanmış, sahteymiş. Bir düet yaptık. Erkeklerde yanarı söyledik. Kanlıca'yı da gördük demişti. Ben de dün hem burada sosyal şeyde YouTube'da hem de Instagram hesabımda çektiğim videoda biraz açık konuş Nazan Öncel. Ne demek istiyorsun? Ne oldu? Aranızda ne geçti diye sormuştum. Sezen Aksu'ya da cevap ver. Sen de bu ithama ne diyorsun demiştim. Nazan Öncel'in menajeri açıklama yaptı arkadaşlar. Nazan Öncel'in Sezen Aksu açıklama yaptı mı size Bilal abi? Sezen Aksu yapmadı. Sezen Aksu yapmadı. Şimdi Nazan Öncel'in menajeri açıklama yaptı. Neden küstüğü, gerginliğin sebebi konusunda şöyle dedi. Bir dakika arkadaşlar. İki sanatçının birlikte geçtiğimiz aylarda yaptığı düet çalışması sırasında can sıkıcı olayların yaşandığını söyledi stüdyoda. Sözler tutulmadı. İzin verildiği halde iznim yok denilip sanatçının ses mühendislerinin yanında küçük düşmesi küçük düşürüldü. Sanatçım ses mühendislerinin yanında küçük düşürüldü. İznim yok demesi, yani o şarkı şeye ait tabii, Sezen Aksu beste. Sezen Aksu'nun bestesine düet yapıyorlar. Nazan Hanım Sezen Aksu'ya gösterdiği dostluğun karşılığını göremedi. Karşı ekipten sert tepkiler, küçük düşürücü hamleler, şarkıyı durdururuz gibi tehditler ile karşılık aldı ve şimdi de kendisini böyle ifade etti. Seyircisiyle paylaştı diyor. Duyuru yapmış olduğu için yani bu şarkıyı söyleyeceğini, düet yaptıklarını Sezen Aksu'yla daha evvel bunu duyurduğu için geri dönülmez bir noktaya geldiğinden şarkıyı yayınlamak zorunda kaldı Nazan Öncel. Böyle bir sonuçta olduğumuz için biz de çok üzgünüz. Öte yandan bu menajerin adı Yağız Yılmaz arkadaşlar. Sosyal medyada yaptığı Yağız Yılmaz sosyal medyada da şöyle bir şey yazmış. Filler dövüşür, çimenler ezilir. Bu paylaşımının da iki sanatçının polemiğine dahil olan Demet Akalın ve Yeşim Salkım'a gönderme olduğu düşünüldü. Demet Akalın ve Yeşim Salkım Sezen Aksu'yu desteklediler. Onların Sezen Aksu'yla arası çok iyi. Şarkı alışverişi. Ben de olsam bence Sezen Aksu'yu desteklerdim. Bak Sezen Aksu muhatap olmadı. Cevap bile vermedi yani. Bir dakika. Demet Akalın da Yeşim Salkım da Sezen Aksu'yla şarkı alışverişi ilişkisi içindeler yıllardır. Sosyal medyada da halk onların Sezen'i desteklemesini menfaatleri gereği olarak yorumluyor. Ne söylediğini bir daha söyle lütfen. Demin anlaşılmadı. Ne dedin sen? Ben 3 dakika önce yediğimi unutuyorum. Bilal abicim, sizin de sorduğunuz soru ne dedim ben? Caner, moderatör, ne dedim? Yaz bakayım alttan. Dedim ki ben de olsam Sezen Aksu'yu korurdum dedim. Sezen Aksu dedim, yani bunda kendini bile müdafaa etmeye tenezzül etmedi. Yani muhatap almadı. Yani, muhatap olmadı. Olmaz. O polemiğe girmedi. Soru işaretleri kalır insanların kafasında. Neler yazıyorlar. Sezen Aksu diyorlar bazı sanatçıların önünü kesmişti. Bazı şarkıcıların önünü kesmişti zamanında diyorlar. Böyle şeyler de halkın kafası muallakta kalıyor. Yani halk neden diyorlar kendisini ifade etmiyor Sezen Aksu, bu suçlamalara cevap vermiyor. İster versin ister vermesin. Çok fazla da şey değil ama ben olsam Nazan Öncel'le aramda ne geçti? Yazarım 4 satır 5 satır. Yani hikayemde paylaşırdım mesela Instagram'da ya da sosyal medyada. yani 4-5 ama işte karakteri farklı biraz. Kendi bilir canım. Kendisi bilir. Çok da zorlayamayız. Peki şimdi arkadaşlar pardon. Birisi yazmış. Bilal abi Delikanlı ve Abi dizileri çekilirken Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun birbirlerinin setlerini
karavanlarını ziyaret ettiklerini biliyor musun diye yazmışlar. Ve birbirlerine yemek gönderdiklerini, tatlı gönderdiklerini biliyor musunuz diye yazmışlar. Olabilir arkadaşlar, olabilir. Onların beraberliklerini zaten hep konuşuyoruz burada. Olabilir. Hiçbir şey bizim için sürpriz değil. Şimdi ben demin bir şey anlatmıştım. Bu arada Delikanlı dizisinin son bölümü yayınlandı. Maalesef reytingi de çok kötü bitti. 7. bölüm. İkilerde, iki reytinglerde bitti. İyi ki ayrıldı. İyi ki bitti. Mert Ramazan Demir kendini kurtardı. Bakın son bölümle ilgili bana yazan bir takipçim izlemeye çalışıyorum abi diyor. Ama diyor son bölümde sadece Sarp var, Hazan var, Dila var. Yusuf'un intikam hikayesi güya ama Yusuf'u toplam 10-12 dakika anca izleyebildik koca bölümde. Yani Mert Ramazan Demir bu kötü senaryodan ve yeteneksiz kasttan kurtulmuş oldu. Yapımcının da beceriksizliğinden kurtulmuş oldu. Her işte bir hayır vardır diye de böyle bir şey aldım, mesaj aldım. Bunu da size okumak istedim arkadaşlar. Olur mu ya? Başrol oyuncusu hikaye onun hayatı üzerine kurulduysa hakkını vermeniz lazım yani. 2,5 saat bölüm gösteriyorsanız bunun 1 saati başrol oyuncusunu seyretmesi lazım insanların. Zaten oradan kaybediyorsunuz. Dedikten sonra arkadaşlar beğen yaparsanız ve abone olarak Evet, izlerseniz. lütfen rica edeceğim. Biraz beğeni yapalım, paylaşalım biraz da yayını. Caner'cim oradasın canım. Alsancak kordondan döndü herhalde eve Caner geldiğine göre. Caner'cim oradaysan yaz lütfen. Yakışıklı moderatörümüz Caner döndü herhalde. Sorularınızı süper chatle iletebilirsiniz dostlar. Sosyal medyada yayınlanan bir fotoğraf bana soru olarak yayın öncesi geldi. Mert Ramazan Demir'in cibi Afra Saraçoğlu'nun evinin önüne yanaşıyor ve Afra Saraçoğlu'nu alıp devam ediyorlar. Yola devam ediyorlar. Böyle bir fotoğraf, böyle bir peş peşe çekilmiş fotoğraflar önümde şu anda. Biz zaten onların ilişkisinin devam ettiğini hep söylüyorduk arkadaşlar. Hep söyledik. Antilerin bütün yalanlamalarına, bütün karalamalarına rağmen. Peki, şimdi şunu da okumam lazım arkadaşlar. Affedersiniz, bir saniyenizi daha rica edeceğim. Bu arada sen Afra Saraçoğlu'nun ayrılmasıyla ilgili hayırlı oldu, iyi oldu demiştin. Evet söylemiştim, doğru. Evet, Aynı dedim. fikirdesin değil mi? Aynı fikirdeyim. Hiçbir zaman fikrim değişmedi. O dizi başladığı gün itibarıyla da fikrim aynıydı. Bu dizi tutmaz dedim, bitecek dedim de bitti. Herkes itiraz etti, siz de dahil, ama maalesef dizi bitti. Sonuç itibariyle çok da iyi oldu. Çünkü Afra'nın önü açıldı. Afra'ya daha yenilikler, daha güzellikler, daha layığıyla partneri bile birbirine uyumlu olmalı. Sen kalk yani, yaş farkı var, görüntü farkı var. Saçma sapan. Ya ben beğenmedim. Bu benim kendi fikrim. Yapılan emeklere, yapılan her şeye saygı duyuyorum. Ama bu benim kendi fikrim. O yüzden de A'nın önü çok açıldı. En azından bu dizideki kötü enerjiden kurtuldu. Kim bilir neler olacak, ne projeler, ne imzalar. Evet, Afra Saraçoğlu 17 bölüm oynadı diziden ve 17. bölümü çekti, bitirdi. 17. bölümü de bizler haftaya seyredeceğiz. Dizi 23 bölüm devam edecek biliyorsunuz. 23 Haziran'a kadar devam edecek biliyorsunuz ama Afra Evet. önümüzdeki haftadan sonra yok dizisinde. Abi dizisinin yolu açık olsun. Afra Saraçoğlu 17 bölüm oynadı. 2.500 lira, 2.500.000 liradan bölüm başına 2.500.000 liradan 17 bölümün parası 42,5 milyon lira yapar. Allah daha çok versin. Diyorlar ki ya bu kadar güzel para kazanıyordu. Biraz daha kazansaydı bari. Niye bıraktı gitti? Ya her şey para mı? Zaten o parayı bundan sonra çekeceği dizilerde kazanmaya devam edecek. Ama Yani tabii ki sadece benim burada bir dakika sana sözü vereceğim. Dur. Benim burada ısrarla aylardır söylediğim bu dizi Afra'ya göre değil. Afra'nın dizisi değil, Kenan İmirzalıoğlu'nun dizisi bu dizi. Niye başkasına koltuk değneği oluyor, başkasına baston oluyor? Gitsin kendi hikayesinde oynasın.
kendisinin peşinden gelsin. Kast, hikaye, şeyler, senaryo, her şey onun üzerine kurulsun. Buna layık, buna hakkı var. Elbette ona bu imkanı verecek onlarca yapımcı var, onlarca kanal var, dijital ve ulusal. Ve sesimizi nihayet duyurabildik Afra Saraçoğlu'na. O da zekasını çalıştırdı ve bana gelen haberler haftalardır zaten bunun planlamasını yaptığını ve uygun zamanı beklediği şeklindeydi. Ekibiyle bunun toplantısını yaptı. Bir oyuncu kariyerini sadece popülerlik üzerinden ve para üzerinden kurmaz ki. Yani kariyerini inşa ederken Afra Saraçoğlu global olarak da düşünüyor. Afra Saraçoğlu'nun Türkiye'de bir dizide oynayarak yurt dışında da öne çıkabileceğini biliyor Afra. Türkiye'de çevireceği bir diziyle. Netflix'te işte göreceğiz şimdi mesela Pera dizisinde diğer o global şeyde platformda. Yani Afra Saraçoğlu'nun vakit geçirmeden böyle uluslararası ses getirebilecek yapımlarda oynaması lazım ki dışarıda daha da öne çıksın, daha da çok para kazansın, Hollywood'a doğru yürüsün. Senaryonun nereye evrildiğiyle falan Afra'nın uğraşmaması lazım. Yani görüyorsunuz saçma sapan şiddet sahneleri içinde karakteri korumaya çalışan bir avukat, yani sağa sola çırpınan bir kadın. Başka bir şey değil artık. Sıktı. Evet, lütfen şimdi sen devam et. Bunu zaten ben demin de söylediğim gibi dizi zaten başlarken söyledim ama ben sonradan bir iki defa bir iki bölümünü izlediğimde Afra'nın hiç karakterine uymayan, Afra'nın hiç böyle yani o figürler, o oyunlar, o şeyler hiç Afra'yla bağdaşık görmediğim için de o enerjiyi bütünleştiremedim kendisinde. Zaten başlı başına bir fiyaskoydu da başlaması. Reytingler dediniz çok yüksek, oydu buydu. Baktım ne yaşlar birbirine uygun, ne dizideki roller birbirini tutuyor. Karakter bir insan bir rol yapacaksa bile birazcık da karakterine uygun olabilmeli. Ya da yaşına hitap edebilmeli. Şimdi yani yaşıyla bir defa Kenan İmirzalıoğlu'nun arasında o kadar fark var ki baba kız gibi duruyorlar. Bunu da söylediğimde gene eleştirildim, gene linçlenildim, gene böyle olumsuz konuştular. Ama değildi. Belli ki bir gün bu bitecek. Hatta zaman bile verdim. Dedim ki bakın size söylüyorum arkadaşlar. Bu yazı bulmaz dedim. 3-4 ay içerisinde bu noktalanacak ve bitecek dedim. Ve dolayısıyla ne oldu? Bence daha başlamadan bitti diyeyim. Niye biliyor musun? Başladığından da kimse bir şey anlamadı. Hiç kimse bir yorum yapamadı. Bu Kimsenin bir ana fikrini çözemedi temasını. Peki şimdi ben alayım mikrofonu. Afra Saraçoğlu'nun bu diziden çekilmesi kariyerini korumak için, marka değerini korumak için yaptığı bir hamledir arkadaşlar. Marka değerini zırhla sarmasıdır Afra Saraçoğlu'nun. Afra Saraçoğlu çok önemli bir marka. Artık yeter. 17 bölüm orada bir başkasının markasına baston oldu, koltuk değneği oldu. Yeter artık. Afra Saraçoğlu Abi dizisinde biraz daha kalsaydı, bir sezon daha kalsaydı Afra Saraçoğlu'nun tek başına kariyer yapma imkanı daha zora girecekti. Afra Saraçoğlu 2 sene sonra, 3 sene sonra uluslararası herkesin tanıdığı, alkışladığı çok büyük bir star olacaksa bir sezon daha kalsaydı o 5-6 sene öteye atılacaktı. Belki de treni kaçıracaktı. Yeter dedi. Akıllı kadın. Çok akıllı kadın. Bu hamleyi yapabilmesi konservatuvarda, bakın altını çizerek söylüyorum, konservatuvarda şöhret yönetiminin nasıl olması gerektiği anlatılıyorsa hiç zannetmiyorum anlatıldığını, bunlara değer verildiğini, hocaların bunları anlattığını hiç zannetmiyorum. Beni çağırsınlar, anlatayım misafir hoca olarak. İstanbul Üniversitesi'nde gazeteci öğrencilere 5 sene gazeteciliği anlattığım gibi konservatuvarda da bir derste de olsa çocuklara anlatırım şöhret yönetiminin ne demek olduğunu. Afra Saraçoğlu'nun bu yaptığı şöhret yönetiminin ağ babasıdır. Anlatabiliyor muyum? Helal olsun Afra Saraçoğlu'na. Sizlerin zannettiğinden, sandığından çok daha akıllı bir genç kadın Afra Saraçoğlu. Yine söz sende, verdim sana. Yani Bilal abi bence önündeki projelerde geçen size dünkü yayında da zaman vermiştim. Demiştim ki 3 Mart'la
Nisan'ın 26'sına kadar. Yani aslında önümüzdeki yılda Mart ayı, Nisan ayı onun ayı olacak. Ben ona baktığımda doğum haritasında Afra'nın çok başarılarla karşılaşacağını ve yurt dışı yollarının da çok açık olduğunu söyledim. Hatta bunu daha önce Mert için de söyledim ama herhalde onun için çok yoğun bir frekansla o tarihi tam belirleyemedim. Yine aynısı ikisi için de geçerli. Allah yollarını açık etsin. Bunlar çok başarılı, çok genç yetenekler. Ben onları böyle gördükçe çok mutluluk duyuyorum ve gurur duyuyorum. Dedin ve bir saati doldurduk sevgili İpekciğim. Ne güzel Efendim. ne güzel konuştun. Evet, Saçların da çok 450 güzel. kişi izliyor bizi şu an. Yani yayını da gerçekten moderatöre çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol, eksik olma. İnşallah ne bileyim her şey bizim buradan dilediğimiz gibi pozitif, güzel olur. Herkes mutlu olsun. Hiç kimse ayrılmasın. Herkes evlenmek isteyenler evlensin. Bunlar yani yok işte ayrıldılar, boşandılar, boşanacaklar. Bir insanın kötülüğünü istemek kadar kötü bir enerji yok. Ne kadar bir insanla ilgili ya da insanlarla alakalı olumlu ve güzel düşünürseniz o enerji evren size geri iade eder. Siz de aynı şeyleri yaşarsınız. Her zaman söylediğim gibi huzurla kalın, mutlu olun. Bugün 19 Mayıs biliyorsunuz tatil. Şöyle bir kafanızı dinleyin. Yarın tatil mi bilmiyorum. Ama Değil, yarın tatil değil. yarın tatil değilmiş, yarın iş günüymüş. İnşallah dediğim gibi Afra ile Mert de onlarla alakalı da çok güzel haberler bence çok kısa süre içerisinde gelecek. Bak sen de güzel şeyler söyledin. Arabaya binmiş, arabadan inmiş. Bunu gören muhabirler olmuş. Bence işte buradan antilere sesleniyorum. Onlar dediler ya ayrıldılar, ilişkileri bitti, şöyle oldu, böyle oldu. Ayrılan insanlar bir araya gelmezler. Ayrılan insanlar birbirleriyle olmazlar. Bakın arabasına binmiş, arabasından inmiş. Bütün ekran kayıtları, her şeyler delilli, ispatlı biliniyor. Ben buradan Afra ile Mert'i kokulu kokulu böyle öpüyorum. Afra'mı öpüyorum. O Duru güzelimi öpüyorum ben. Vallahi gurur duyuyorum. Genç nesil, gerçekten gençler çok da akıllılar, çok daha başarılılar, daha da güzel başarılar bekliyorum Afra'dan. Yani tekrar yurt dışı yollarında böyle yüksek, o neydi? Balenciaga'nın reklamına gitti ya hani, Evet. onun bir şeyine gitti. Kim bilir ona daha neler gelecek, ne teklifler gelecek göreceksin. Tam bir reklam yüzü. Çünkü artık ne arıyorlar biliyor musun? Böyle yapay platin sarısı saçlar, yok efendim acayip lensler. Böyle yapay güzellik aramıyor artık firmalar. Başarı, duru güzellik, ciddiyet ve resmiyet arıyor. Aradığım 4 özellik de Afra'da mevcut. Peki. Yarın arkadaşlar saat 18'de Onur Akay'la birlikte olacağız canlı yayında. Ay ne güzel, ne güzel izleyeceğiz. Çok teşekkür ederim İpekciğim. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Keyifli akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın dostlar. Çok teşekkür ederiz. Sevgiler sunuyoruz. Sağ olun.